Dans un royaume niché entre des collines verdoyantes et des forêts murmurantes, un roi régnait avec un cœur alourdi par le chagrin. Son plus jeune fils, source d'une joie infinie, avait été emporté par une maladie soudaine, laissant le roi enveloppé de tristesse. La perte le suivait comme une ombre, ternissant l'éclat vibrant de son âme autrefois radieuse. Les jours se fondaient dans les nuits, et le trône, jadis symbole de mission, n'était plus qu'un rappel glacial de sa douleur. Le royaume, bien que prospère, ressentait le poids de son désespoir, comme si le soleil lui-même hésitait à se lever. Le roi, autrefois pilier de force, se sentait à la dérive. Il errait dans les couloirs de son vaste palais, l'écho de ses pas comme un compagnon solitaire. Les rires de son fils, qui autrefois emplissaient chaque recoin d'une mélodie joyeuse, s'étaient évanouis dans le silence. Il cherchait du réconfort dans la routine, promulguant des décrets, supervisant les récoltes. Mais rien n'apaisait sa peine. Le monde, naguère une tapisserie de possibilités, semblait désormais une plaine aride. Son cœur, contracté par la douleur, ne pouvait plus contenir la chaleur d'antan. Un matin, poussé par une lueur de détermination, le roi décida de chercher des réponses. Il avait entendu parler d'un sage vivant en solitaire, loin de l'agitation du royaume. On disait que ce sage possédait une sagesse capable de dénouer les chagrins les plus profonds. Déguisé en homme simple pour éviter d'être reconnu, le roi entreprit un voyage à travers des sentiers sinueux jusqu'à atteindre une modeste demeure blottie au bord d'une vallée paisible. Le sage, avec des yeux semblant percer l'instant présent, l'accueillit sans poser de questions. Le roi ouvrit son cœur. Il parla de son fils, de la joie qui jadis façonnait ses jours et du vide qui le consumait désormais. Il avoua sa lassitude, son désir d'échapper à l'étreinte suffocante de la douleur. Le sage écouta, son silence tel une présence douce, absorbant chaque mot. Lorsque le roi eut fini, le sage ne dit rien. Il se leva, avec des gestes mesurés, et disparut dans l'intimité de sa demeure. Quelques instants plus tard, il revint, tenant un verre d'eau dans une main et un bol de sel dans l'autre. Le sage tendit le verre et le bol au roi, lui faisant signe de prendre une poignée de sel et de la mélanger à l'eau. Le roi, bien que perplexe, s'exécuta. Les grains se dissolurent, troublant le liquide clair. Le sage lui indiqua alors de boire. Le roi porta le verre à ses lèvres, mais le goût était amer, âcre, désagréable. Il grimaça, le sel irritant sa langue, l'eau devenue imbuvable. Le sage observa, son expression inchangée, puis fit signe au roi de le suivre. Ils marchèrent ensemble à travers la vallée, l'air frais embaumé du parfum des fleurs sauvages. Le chemin les mena à un lac, dont la surface scintillait sous le soleil de midi, bordé de roseaux dansant dans la brise. Le sage désigna le lac et, d'un geste discret, demanda au roi de répéter l'action. Prendre une poignée de sel et la jeter dans l'eau. Le roi obéit, regardant les grains s'éparpiller à la surface avant de sombrer dans les profondeurs. Le sage s'agenouilla au bord du lac, recueillit l'eau dans ses mains et but. Il fit un signe au roi pour qu'il fasse de même. Le roi se pencha, ses mains tremblant légèrement, et puisa l'eau. Il la porta à ses lèvres, s'attendant au même goût âpre. Au lieu de cela, l'eau était fraîche, douce, vivifiante. Aucune trace de sel n'y subsistait. Il but à nouveau, savourant la pureté, ses sens éveillés par la clarté du moment. Il regarda le sage, ses yeux en quête de sens. Le regard du sage était ferme, sa présence ancrée. Il ne parla ni de sel ni d'eau, mais du cœur. La douleur, transmise par son calme, était comme le sel, constante, inévitable, partie intégrante de la vie. Son poids, cependant, dépendait du réceptacle qui la contenait. Un cœur étroit comme le verre, rigide et confiné, serait submergé par la moindre souffrance. La douleur dominerait, ternissant chaque instant. Mais un cœur vaste comme le lac, ouvert et expansif, pouvait absorber la même douleur sans en être altéré, son essence restant intacte. Le roi se tenait au bord du lac, ses vaguelettes reflétant le ciel. La leçon du sage s'installa en lui, non pas sous forme de mots, mais comme une transformation de sa compréhension. Sa douleur, bien que réelle, n'était pas l'intégralité de son être. C'était une poignée de sel, pas le lac tout entier. Il réalisa que son cœur était devenu comme le verre, rétréci par le chagrin, incapable de contenir autre chose que la souffrance. Pour guérir, il devait élargir son cœur, le laisser s'étendre au-delà des limites de sa perte. Le retour au palais fut différent. Le roi remarqua le bruissement des feuilles, la chaleur du soleil,
le chant lointain d'un oiseau. Ces petits détails, autrefois perdus pour lui, éveillèrent quelque chose en lui. Il commença à voir son royaume non plus comme un rappel d'absence, mais comme une toile où la vie continuait de se déployer. Les gens, les chants, les cycles des saisons, tous portaient une résilience discrète, un rappel que la vie persistait, même à travers la perte. Dans les jours qui suivirent, le roi s'efforça d'élargir son cœur. Il marcha parmi son peuple, observant leurs luttes et leurs joies. Il écouta le rythme de leur vie, leurs rires, leurs labeurs, leurs espoirs. Il trouva du sens dans de petits actes, soigner un jardin, partager un repas avec ceux qui le servaient, regarder des enfants jouer dans la cour. Chaque moment était une goutte d'eau, remplissant lentement le lac de son âme. La douleur ne disparut pas. Elle demeura, présence silencieuse, comme du sel dissous dans l'immensité du lac. Mais elle ne le définissait plus. Son cœur s'élargit, embrassant non seulement sa douleur, mais aussi la beauté du monde autour de lui. Il trouva de la force dans les liens, dans l'humanité partagée avec ceux qu'il gouvernait. Son royaume, jadis assombri par son chagrin, commença à refléter la lumière de son esprit renouvelé. La leçon perdura, telle une étoile guidant ses pas. La souffrance était inévitable, mais son pouvoir dépendait de la capacité du cœur à la contenir. Un cœur étroit amplifiait la douleur, la laissant tout consumer. Un cœur vaste, forgé par la patience et l'ouverture, pouvait porter la même douleur tout en continuant de briller. Le roi choisit d'être le lac, non le verre. Et dans ce choix, il trouva non seulement du réconfort, mais une force discrète et durable. Les années passèrent, et le règne du roi devint une ère de renouveau. Son peuple parlait d'un souverain qui comprenait la joie comme le chagrin, dont le cœur était aussi vaste que l'horizon. Il n'avait jamais entendu parler du sage ni du lac, mais il ressentait les ondes de sa transformation, un royaume élevé par un cœur qui avait appris à porter la douleur tout en continuant d'embrasser la vie.